M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Iye adasanduka munthu chifukwa chotikonda. Iye adasanduka mnzathu chifukwa chotikonda. Iye watisandutsa aulemerero. Chafika chaka cha Khrisimasi, titakonzekera, titayimba, titasesa mitima yathu. Ambuye Yesu lero wabadwa ali pakati pathu. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye, pamene tikufuna Mulungu, iye amene wagawana nafe umulungu wake, atiyankhule kuti potero pamene akutenga umunthu wathu, pamene watenga umunthu wathu, ifenso titenge umulungu wake. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yesaya mutu wa 52 ndi 7 kulekeza 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Susan Kaira wa Holy Childhood kuchokera ku St Bernadetta Parish mu Diocese ya Mzuzu. Salimo yathu ndi salimo namba 98. Imbirani Chauta nyimbo yatsopano. Iwo okondwera chikondwerero cha Khrisimasi, iwo okondwera kubadwa kwa Ambuye amayimba nyimbo yatsopano. Ndipo mawu athu achiwiri akuchokera mkalata ya Aheberi mutu wa 1 ndi 1 kulekeza 6. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Mark Chavula wa Holy Childhood kuchokera ku St Bernadetta Parish mu Diocese ya Mzuzu. Mthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane Woyera mutu wa 1 ndi 1 kulekeza 5, 9 kulekeza 14. Tithanso kungowerenga Yohane 1, 1 to 18. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeninso tsiku la lero tisinkhesinkhe limodzi pamene tikugawana chimwemwe chimene chili pakati pathu mdima watichokera. Mawu oyamba, mawu a buku la mneneri Yesaya. Sikukondwesa kwake pamene akuona wamthenga akuyenda m'mapiri, akubwera ndi uthenga wabwino, akulengeza za mtendere, akudzetsa chisangalalo, akulengeza za chipulumutso, akuwuza anthu aku Ziyoni kuti Mulungu wanu ndi mfumu. Mverani alonda anu akukweza mawu, akuyimba pamodzi mokondwa, popeza kuti akuona chamaso Chauta akubweranso ku Ziyoni. Fuwulani mokondwera inu mabwinja a Yerusalemu, pakuti Chauta atonthoza mitima anthu ake, wapulumutsa Yerusalemu. Chauta wagwiritsa mphamvu zake zoyera pamaso pa anthu a mitundu yonse, dziko lonse lapansi mpaka kumathero lidzaona chipulumutso cha Mulungu wathu. Mawu a Ambuye. Mawu achiwiri, mawu a kalata yolembera Aheberi. Mawu a Mulungu kudzera mwa Mwana wake. Kale lija pa nthawi zosiyanasiyana, mwa njira zosiyanasiyana, Mulungu adalankhula ndi makolo athu kudzera mwa aneneri. Koma masiku otsiriza ano walankhula nafe kudzera mwa Mwana wake. Ndi mwa Iyeyu Mulungu adalenga zolengedwa zonse, namuyika kuti alandire zinthu zonse ngati cholowa chake. Iye ndiye kuwala koonetsa ulemerero wa Mulungu. Ndipo ndiye chithunzi chenicheni chosonyeza khalidwe la Mulungu. Iyeyu amachirikiza zonse ndi mawu ake amphamvu. Atayeretsa mtundu wa anthu pakuchotsa machimo, adakakhala kumwamba, kudzanja lamanja la Mulungu wa ulemerero. Mwana wa Mulungu ngoposa angelo, monga momwe dzina limene Mulungu adampasa limaposera dzina la angelo. Chifukwa chake kale lonse Mulungu sadauzepo mngelo aliyense kuti, iwe ndiwe mwana wanga, ine lero ndakubala. Mulungu sadakambepo za mngelo aliyense kuti, ine ndidzakhala bambo wake, iye adzakhala mwana wanga. Koma pamene ankatuma mwana wake wachisamba pansi pano, Mulungu adati angelo onse a Mulungu azimpembedza. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pachiyambi pa zonse, iye amene amatchedwa dzina loti Mawu anali alipo kale. Anali kwa Mulungu ndipo anali Mulungu. Anali kwa Mulungu chikhalire. Mulungu adalenga zonse kudzera mwa iye, ndipo palibe chilichonse chimene chidalengedwa popanda iye. Mwa iyeyo munali moyo, ndipo moyowo unali kuwala kowunikira anthu. Kuwalako kukuwunikirabe mu mdima, ndipo mdima sunathe kugonjetsa kuwalako. Kuwala kwenikweni kowunikira anthu onse kunadza pansi pano. Wotchedwa Mawuyo anali m'dziko lapansi, ndipo Mulungu adalenga dziko lapansilo kudzera mwa iye. Koma anthu apansi pano sanamzindikire. Adabwera kwawo ndithu, koma anthu ake omwe sadamlandire. Komabe ena adamlandira nakhulupirira dzina lake, ndipo amenewa iye adawapatsa mphamvu zoti akhala ana a Mulungu. Kukhala ana a Mulungu kumeneku sikudachokere mkubadwa kwawo kapena mchifuniro cha thupi kapena mchifuniro cha munthu ayi, koma kudachokera kwa Mulungu. Wotchedwa Mawuja adasanduka munthu nadzakhala pakati pathu. Anali wokoma mtima ndipo okhulupirika kwa basi, ndipotu tidaona ulemerero wake. Ndiye kuti ulemerero omwe uja iye adalandira kwa Atate pokhala mwana mmodzi yekha uja. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, pamene anjelo akuyimba ndi chimwemwe, pamene abusa akuyimba ndi chimwemwe, inu ndi ine tikupemphedwa kuyimba ndi chimwemwe. Inu ndi ine tikuyenera titamande ulemu kwa Mulungu kumwambamwamba. Mbali inayi tikudzetsa mtendere pasi pano. Ambuye Yesu akusiya ulemerero wa Atate awo kuti akhale ngati munthu, kuti akhale ngati inu ndi ine, kuti atikweze inu ndi ine. Koma titha kudzifunsa kuti nchifukwa chani anasiya ulemerero wa Atate awo kuti atombole. Mphamvu ntchito yake nkupangitsa ena kuti amve bwino. Power must emancipate others. Jesus akufuna kuti atigwire mkono ndi kutiperekeza kwa Atate. Kukongola ntchito yake nkupangitsa ena kuti amve kukoma. Kutchuka nkupangitsa ena kuti aone ulemerero. Utu ndiye uthenga wa Christmas. Ichitu ndi chaka chimene tikukondwerera tsiku la lero. Ndipo tidaona ulemerero wake. Lero tikuona ulemerero wake. Iye akutinyamula, akutiyika m'manja mwa Mulungu, akutenga umunthu wathu, akutenga kufoka kwathuku, akutipatsa mphamvu zake, akutipatsa umulungu wake. Koma tikumbukire kuti Pamene Ambuye Yesu anali kubadwa, mbiri ikutero kuti emperor wa nthawi imeneyoyo, amene mfumu imalamulira nthawi imeneyoyo, anali Augustus Caesar, ndipo iyeyu amapembedzedwa ngati mulungu, mphamvu zake zimatengedwa ngati mulungu, kotero kuti ana a Mulungu anali kupsinjidwa. Tikumbukire, ndimanena mobwerezabwereza kuti pomutchula Augustus Caesar sumangonena dzina kuti basa mfumu a Caesar, ayi. Pamayenera kuti patchulidwe mayina 7 usanatchule dzina lake lenileni. Pamayenera kuti mifunda ituluke kaye kuonetsa ulemerero wake, kuonetsa mphamvu zake, kuonetsa kutchuka kwake. Nde amatero kuti, "Inu Augustus Caesar, mwana wa Mulungu, Mulungu wake tu wa milungu, mwini mtunda ndi dziko lapansi, mthandizi wa anthu, momboli wa dziko lapansi, mfumu ya mafumu." Uku kunali kuomba mkota kusonyeza oppression, kuzunza kumene mfumuyo komanso mafumu a nthawi imeneyo anali nako. Ambuye Yesu pobwera pasi pano akutitchula kuti ndife abale ake. Ambuye Yesu lero amene tikumkondwerera kuti wabadwa akuti ndife abale ake. Kutanthauza chani? Iye watipatsa new identity, iye watipatsa mifunda yatsopano. Ndife ana a Mulungu, ndife pachibale, ndife mfulu. What a way to celebrate! Inu ndine tili ndi zifukwa zokwanira zoti tisangalalire, chifukwa Mulungu uja wachotsa kuzunzika kosiyanasiyana kumene kuli pakati pathu, matenda, usiwa. Inde, timaona ngati tikanali mu nsinga za demoni chifukwa choti sitinazindikire kukoma kokhala pamaso pa Mulungu. Tatiyeni tsiku la lero, monga abusa aja, we must break forth in joy because the Lord has come to comfort us. The Lord is comforting his people. The Lord is demanding of you and I to comfort others. Chimene akufuna tsiku la lero, chimene chikupempha chaka cha lero, chimene mpingo wakutsindika chaka cha lero ndi chani? Mwina pali zinthu zitatu izi. Pamene tikunena kuti Khrisimasi, chaka chakubadwa kwa Ambuye wathu chili pakati pathu, tizilingalire. Choyambirira, humility, kudzichepetsa. Tanena kuti Ambuye Yesu sanabadwe ku banja lolozeka, sanabadwe ku mtundu olozeka, sanabwere ndi ma convoys, amatero ena kuti matiretire, sanabwere ndi ma bodyguards, ayi, sanalonjereredwe ndi ma commanders, ayi. Anthu amene anabwera kudzampatsa moni ndi abusa aja. He was greeted by those shepherds. Ine ndikudzifunsa, inunso mudzifunse, pamene tonsefe tikudzifunsa, Ambuye Yesu akunena kuti, "Ndikubweretsa uthenga wachimwemwe kwa anthu otsika, kwa abusa, kwa alonda." Inu ndine tibweretsa chimwemwe chotani kwa anzathu? We can't pretend that this invitation comes to us at the perfect time of peace and contentment. Mukuchepekedwa kwathuko, mukusauka kwathuko, mukulira kwathuko, m'misozi mwathumo, Ambuye Yesu akunena kuti do something, tichitepo china chake. Chachiwiri, monga abusa aja, tikuyenera tituluke mu mdima, tiyimbe ndi chimwemwe, tinyadire. Tili m'midima yosiyanasiyana mu mpingo mwathu, titha kutero kuti tili m'mafunde. Ena akutanthauzira apa zonena za papa, ena akutanthauzira apa, ena ataya nazo mwina chikhulupiriro, ena apsa mtima kumene, ena mwina afuna kutuluka mpingo kumene. Ambuye sakuti tituluke mu mdima wachikayiko, tibwere poyera. Tikukhulupirira Ambuye Yesu amene watibadwira, afuna tikambe za iye. Mdima umene tilimowu nthawi zina umapangitsidwa ndi ulesi wathu, nthawi zina umapangitsidwa ndi kudzikonda kwathu, nthawi zina umabwera chifukwa cha mtima osafunira ena zabwino. Regardless of the case, Ambuye Yesu akunena kuti break forth joyously, sing because the Messiah is with us. Chachitatu, afuna ationetse kuti tisakhale ngati nyumba zogona alendo za ku Yerusalemu. Do not be like the inns of Jerusalem, which were full and not able to receive him, not able to accommodate the Messiah. Inu ndine tisakhale ngati nyumba zimene zili zodzaza. Tadzadza ndi chani mitima yathu? Tadzadza ndi chani chikhristu chathu? Tadzadza ndi chani moyo wathu? Tadzadza ndi chani m'maudindo mwathu? Tadzadza ndi chani mu ntchito zathu? Tadzadza ndi chani bizinesi yathu? Ambuye Yesu akunena kuti inu ndine titsegule mitima yathu kuti iye akalowamo abweretsa chimwemwe chimene anapereka kwa abusa, abweretsa chimwemwe chimene alonda akutuluka nacho ndi kukachifalitsa kwa anthu onse, akutuluka kuchoka ku mapiri, akuzindikira kuti uja timamuyembekeza wafika. Tsono abale ndi alongo, Titakonzekera, when everything is said and done, tibwerera ku nyumba kwathu. Titayimbayimba "Wabadwa Mpulumutsi", tibwerera ku nyumba kwathu. Titagawana mphatso zosiyanasiyana, titatsegula maboksi azakudya, titadya mipunga, nyama zosiyanasiyana, zonse zitha. Soon ena tili pa holiday, holiday itha. Chikondwerero chimene chili pakati pathu, ena tikukamba pano kwa iwo Christmas ndikuledzera, ena tikukamba pano Christmas ali kunyanja, ena tikukamba pano Christmas yangokhalira kuti mutipanga chani cha Christmas. Iwotu mmalo moti apereke angoti, "Mutiona bwanji cha Christmas? Ndifuna ma units a Christmas, ndifuna chakudya cha Christmas." Momoti apereke ayi. Koma titapangapanga zonsezo, zikondwerero zitatha, kuyimba kutatha, ma parties atatha, kuyendayenda kutatha, holiday itatha, everything will come back to normal life. Komano Ambuye sakunena kuti chimwemwe chimene atipereka ndi chokhacho chimene chikuyenera chipitirire. Kodi mulolera kuti zisangalalo za Christmas zingothera mkudya, zingothera mkuyimba, zingothera m'maulendo, zingothera kulandira mphatso ndi kupereka mphatso? Ambuye sakuti tilandire chimwemwe chimene chikhale nafe masiku onse. May the peace and love of Christ be with us. He is indeed Emmanuel, God with us. Tentikondwerere, tentisekerere, tentimwemwetere, tentigawane, koma tisayiwale kugawana Yesu Khristu, tisayiwale kuyenda ndi Yesu Khristu, chifukwa Iye ali pakati pathu. Iye wasanduka munthu, Iye akutisandutsa ana a Mulungu. Ndikufunireni, abale ndi alongo, chaka chopambana cha Khrisimasi. Tentipitirize kukondana, tentipitirize kugawana, tentipitirize kukondwerera. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.